Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM mendedahkan penemuan wang tunai hampir RM800,000 dalam serbuan di kediaman dua pegawai imigresen bergrade rendah yang terbabit sindiket counter setting. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata selain RM518,250 dalam bagasi di bilik tidur pegawai wanita imigresen grade KP22, pihaknya turut menemui wang tunai RM248,443 yang disimpan di bawah katil bilik utama pegawai imigresen lelaki grade KP19. Sebanyak RM518,250 kita pernah jumpai daripada seorang pegawai imigresen kanan grade KP22, seorang wanita di negeri Pahang. Dia dah bertugas di Pahang. Wang itu diletakkan di dalam bagasi di bilik tidurnya. Dan yang kedua, RM248,443 daripada seorang pegawai imigresen KP19 yang bertugas sekarang ini di Melaka, dan wang dijumpai di bawah katil bilik tidur utama. Dan total sitaan wang tunai yang kita dapat adalah RM1,494,076. Dan juga terdapat juga US dollar RM9,900 dan bas RM5,470. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat SPRM di Putrajaya pada Rabu 18 September. Selain tunai, Azam berkata pihaknya turut menyita 27 keping dinar emas seberat 575.75 gram dengan anggaran nilai melebihi RM200,000 daripada pegawai imigresen grade KP22 di Negeri Sembilan. Sepanjang operasi terbabit, katanya pihaknya juga menyita 22 kenderaan, membabitkan 9 kereta dan 13 motosikal. Selain lebih 75 barangan kemas seperti cincin, gelang, rantai, loket dan subang, serta 12 jam tangan pelbagai jenama. SPRM turut membekukan 215 akaun bank milik 16 syarikat dan 84 individu dengan nilai pembekuan melebihi RM3.6 juta. Orang pegawai dan 3 anggota dari Ibu Pejabat Polis Daerah Sri Alam, Johor ditahan bagi membantu siasatan kes melakukan pemerasan terhadap seorang peniaga sebanyak RM45,000. Ketua Polis Johor Komisioner M. Kumar berkata pegawai dan anggota berkenaan ditahan selepas mangsa membuat laporan polis Rabu lalu. Kertas siasatan seperti biasa akan dirujuk ke Bukit Aman dan seterusnya kepada Yang Arif Timbalan Pendakwa Raya untuk arahan dan nasihat selanjutnya. Buat masa ini siasatan masih berjalan. Tambah beliau, pegawai dan anggota berkenaan dibebaskan dengan jaminan polis dan kini ditempatkan di unit yang tidak aktif sementara siasatan dijalankan. Kes katanya disiasat di bawah Seksyen 389 Kanun Keseksaan. Beliau memberi jaminan siasatan terus dilakukan dan tindakan perundangan akan diambil sekiranya terdapat bukti yang mencukupi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, ini ada informasi mengenai adanya semacam, ya kalau bisa dikatakan semacam korupsi ya, ataupun mungkin ada tindakan-tindakan yang lain. Nah, apakah ini berkenaan dengan perdagangan manusia? Nah, di sini tidak diberitakan seperti itu ya. Namun kalau dilihat dari banyaknya uang, kemudian adanya emas, kemudian adanya perhiasan, jam tangan mewah, dan mungkin masih ada hal-hal yang lainnya, ini menunjukkan bahwa memang yang namanya imigrasi itu adalah ladang yang sangat subur ya buat para pegawai-pegawai imigrasi untuk bisa melakukan yang namanya korupsi. Nah, korupsi ini bisa berbagai macam cara dilakukan di imigrasi karena yaitu tadi peluangnya banyak sekali. Nah, kalau memang ini terkait dengan masalah perdagangan manusia, tentu ini imigrasinya kalau menurut Pak D ya, lebih parah daripada imigrasi di Indonesia, karena setahu Pak D, imigrasi di Indonesia itu tidak ada kasus untuk perdagangan manusia. Hanya imigrasi di Indonesia ini hubungannya adalah dengan perampasan dari barang-barang yang menurut mereka mempunyai nilai pajak yang cukup tinggi yang terpaksa harus disita ataupun hal-hal yang lainnya. Nah, berkenaan dengan ini tentu saja kita bisa melihat sendiri bahwa ternyata di negara yang katanya
terbilang makmur ya di kawasan ASEAN, kemudian juga terbilang yang paling menegakkan hukum menurut para netizen dari Malaysia sendiri, ya, tapi tidak semua netizen ya. Ada beberapa yang mengatakan seperti itu ya, bahwa tidak mungkin imigrasi dari Malaysia itu akan terlibat dengan hal-hal seperti ini yang berhubungan dengan korupsi ataupun hal-hal yang lainnya yang berlawanan dengan hukum ataupun undang-undang di negara Malaysia. Oke teman-teman, dari Pade cukup dulu videonya, kita ketemu lagi di video yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.